bahwasanya kita yakin akan meninggal dunia. Akhirnya terpenung di dalam diri kita memikirakan, aku ini di dalam diriku ini apa manfaatnya? Amun sekedar makan, bausaha, dapat duit, makan, bausaha, dapat duit, makan, bausaha, dapat duit, makan, kadada bedanya kita lawan makhluk yang kadada nilainya. Contoh kambing, makan, udah, guring, makan, guring, makan, guring, kadada manfaatnya gasan akhirat. Kalau kita handak bermanfaat, kita diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa di dalam diri kita ini manfaat gasan akhirat? Asa cucuk di harta, hartanya. Asa cucuk dengan pikirannya, pikirannya. Kada harus dikarasi, urang ni kada sing duitan, 50 ribu gin kada sehari. Jangan dikarasi masalah harta. Ada tenaga nang gancang baangkat, maangkat dua karung kawa haja. Misalnya, dengan tenaganya. Ujarnya tenaga kada kawa, lisan kawa, dengan lisannya. Setiap apa yang kita korbankan, apa yang kita berikan gasan urusan akhirat, insya Allah ada nilainya kaina kita di dalam kubur. Inya kada karasaan. Pasti kita mendapatkan nilainya kaina di negeri akhirat. Apapun yang kita korbankan untuk kemajuan akhirat, insya Allah ada nilainya. Apa-apa contoh yang gasan akhirat? Masjid akhirat. Langgar akhirat. Madrasah-madrasah sakolahan akhirat. Majelis ilmu agama akhirat. Tempat-tempat kebaikan baamal akhirat. Tempat-tempat orang mangaji akhirat. Atau misalnya ada guru agama di kampung kita. Guru agama apa? Malajari membaca Iqra. Anak kita dilajari sidin basapuluh, kita dilajari membaca Iqra. Dengan berkat sidin nang anak tadi akhirnya bisa membaca Al-Quran. Itu kalau seandainya nilai inya tu kaina ketika sudah meninggal, guru agama, guru Al-Quran tadi, bila sudah meninggal dunia kaina ada pahala yang besar diberikan Allah gasan sidin. Ini kada mengirim anak haja. Nah, guru, lajariakan anak ulun Iqra lah sampai bisa membaca Quran. Inggih, gitu. Berapa tahun malajari? 3 tahun. Nang kuitan lapas haja. Peduli gin kada lagi gurunya. Bila sudah anak bisa membaca Quran, jangankan gurunya diberikan kemuliaan, dihirani gin kada. Berarti kita durhaka kepada guru anak kita. Bila orang ini melajari anak kita Iqra misalnya, melajari Al-Quran, kita sudah kada kawa melajari anak-anak kita Al-Quran, kada kawa misalnya, Iqra kada kawa, kadada waktunya, guru itu kawa melajari anak kita, kita justru terima kasih banar. Karena apa? Karena dengan sebab guru itulah anak kita bisa membaca Yasin, bisa membaca Tabarak, bisa membaca ayat-ayat Al-Quran, pahalanya sampai ke kubur kita ketika kita sudah meninggal dunia. Kita bacari dunia setiap hari misalnya, hasil daripada dunia kadada nilainya dibandingkan dengan apa yang diajarkan guru tadi, Al-Quran dan Iqra terhadap anak kita. Seandainya seluruh dunia ini kita sugih, seluruh dunia sugih kita, anak kita dilajari sidin Iqra, membaca Quran bisa. Kita hurupakan nang kita miliki tadi dunia sebagai terima kasih kita. Nah, guru, ulun terima kasih banyak pian melajari anak ulun sampai bisa membaca Quran, ulun beriakan dunia seberataan, itu masih belum tebalas lagi pahala guru tadi lawan anak kita. Kenapa? Saking mulianya orang ini kawa mengajarkan membaca Al-Quran. Ini urusan akhirat jua. Jadi rasa-rasa kita misalnya ada manfaat di dalam diri apakah? Misalnya menjaga, misalnya masjid ini salat Jumat, menjaga sandal, menjaga sepeda motor masjid ini salat Jumat supaya jangan bahilangan. Dengan berkah inya maling kadada, itu manfaatnya kaina tunggu di negeri akhirat, pasti ganal pahalanya. Ketika di dunia nang kaya kadada nilainya, tapi di akhirat ada nilainya. Ada satu kejadian, ada seseorang konglomerat, lain orang sugih lagi, konglomerat. Asalnya dari negeri India. Jadi sidin minta visa, ke kerajaan Arab Saudi supaya jadi TKW, tenaga kerja laki-laki, TK, amun laki-laki TK, tenaga kerja laki-laki, TKL berarti, TKI. Akhirnya maambil bahagian memberesihi halaman-halaman Masjidil Haram. Ada salah satu orang Saudi handak menyumbang. Biasanya kan bila ada orang menyapu-nyapu, ada orang bebersih-bersih, ada nang handak memberi sareal, 2 real, 5 real, handak dibuat ke dalam kantungnya. Ujarnya, "Maaf, ulun kada menerima sumbangan." Ujar Arab Saudi, "Pian nah pakaiannya pakaian tukang bersih-bersih di Masjidil Haram. Membawa sasapu nang diputiki, nang rigat-rigat, nang kotor-kotor." Dianggap orang Saudi tadi, ini orang miskin. Dianggap orang miskin. Ujarnya, "Terima kasih banyak, ulun kada meminta." Akhirnya kawan yang orang India tadi datang, "Eh, jangan diparaki ini." "Kanapa?" ujar orang Saudi. "Coba ikam lihati visanya." Dilihat visanya, visa pekerja. Tapi dikatakan oleh orang yang di higa, ini adalah konglomeratnya India. Seandainya hartanya dibandingakan lawan harta ikam, harta ikam tu kadada apanya. Ujar orang Saudi, "Kenapa jadi hakun tukang bersih-bersih di Arab Saudi ini?" Dijawab oleh orang TKI tadi, "Ulun ini semata-mata di Arab Saudi sudah betuhuk dah mencari dunia. Sudah banyak nikmat yang diberikan Allah lawan ulun. Sugih konglomerat ibaratnya. Kada sugih lagi, konglomerat sugih banar. Ulun kada mengharap dunia lagi. Ulun handak semata-mata mencari akhirat, memberesihi sekitar Masjidil Haram. Ulun kada mengharapkan gaji dari kerajaan Arab Saudi, semata-mata mencari pahala." Ini orang memikirakan mati, bahasanya. Orang memikirakan meninggal dunia. Apa manfaat di dalam dirinya? Manfaatnya inya mencari dengan cara tenaganya disumbangkan dengan membersihi halaman Masjidil Haram. Makanya dikatakan, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Allah mengatakan, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة." Barang siapa yang mainjami, orang yang mahutangi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka فيضاعفه أضعافا كثيرة, ujar Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melipat-lipat-lipat gandakan. أضعافا كثيرة tu ad'af maknanya sudah berlipat-lipat. كثيرة yang banyak pula. Kiapa caranya kita meminjami Allah? Dengan membantu agama Allah Ta'ala. Apa yang kita bantu? Masjid misalnya, bagus kita bantu. Langgar kita bantu, bagus. Atau tempat-tempat kebaikan kita bantu, bagus. Selama kita itu adalah tempat kebaikan, kita bantu dengan tenaga, pikiran, dan sebagai yang apa kita miliki. Tapi kalau misalnya kada kawa jua membantu, doakan dengan doa yang terbaik. Asa kada kawa jua membantu dengan doa, paling kurang jangan mengganggu. Ini orang misalnya handak ke majelis, sakalinya dihalanginya, dilarang lewat di sini. Karena di sini kalau lewat bayar 10.000 misalnya. Ini mengganggu orang menuntut ilmu agama. Apabila kita mengganggu orang menuntut ilmu agama, sama dengan kita mengganggu orang yang niatnya baik atau niatnya mendekatkan diri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada jua yang luar biasa zaman wayah ini, diri kita nih misalnya kada kawa membantu urusan harta, pikiran kada, doa kada kawa. Ada di sini zaman yang canggih dengan media sosial. Ini masuk sedikit karena zaman kita zaman media sosial. Ada namanya Facebook, ada. Ada namanya Twitter, ada. Ada namanya YouTube. Ada di situ video-video ceramah misalnya. Ada di situ video-video yang baik. Ada video-video amalan. Ketika kita membagikan di Facebook, YouTube, dan sebagainya, orang nang lain kawa melihat. Akhirnya inya mendengar, dapat ilmu, kawa baamal dari sana. Maka kita yang membagikan, kita yang membuka tadi mendapatkan pahala jua dari Allah Ta'ala. Bemudal jari banar mangatik. Tek, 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 sampai satu berita yang kita bagiakan, seluruh misalnya Kalimantan Selatan tahu, saitu jua pahala yang diberikan Allah, kada kerasaan. Yang celaka itu apabila kita menggunakan media sosial kepada sesuatu yang kada baik, buka aurat misalnya di media sosial, nang melihat 100, berarti 100 jua dosa kita. Meninggal dunia pulang bibinian yang membuka aurat di Facebook tadi atau YouTube, Twitter dan sebagainya. Waktu dikubur itu pun sampai dosanya dikirim oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita kada bisa memanfaatkan apa yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Jadi zaman wayah ini handak baamal itu caranya banyak, tapi kita kadang kada kepikiran cara beramal supaya manfaat kepada orang lain. Makanya di dalam diri kita, kita pikirkan, ujar beliau, apa yang bermanfaat lawan orang lain. Bila kita manfaat kepada orang lain, kita gawi. Apakan lagi manfaat itu adalah urusan akhirat yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian